Amo gali? Amo gali? Is that so? Nga aayhan? Nga aayhan? Why so? Ano ang mahambal mo? Ano ang mahambal mo? What can you say? Kuhaa kung ano ang gusto mo. Kuhaa kung ano ang gusto mo. Get anything you want. Ano ni kadugay? Ano ni kadugay? How long did it last? Diri ta mahulat. Diri ta mahulat. Are we going to wait here? Nga wala ka anay nagkaon. Nga wala ka anay nagkaon. Why don't you eat first? Lutuan ta ka. Lutuan ta ka. I will cook for you. Wala kagakaon sang utan. Wala kagakaon sang utan. You don't eat vegetables? Lag-usik ka na naman sang pagkaon. Lag-usik ka na naman sang pagkaon. You wasted food again. Jutayan ko lang malimtan. Jutayan ko lang malimtan. I almost forgot. Balaan mo kung ano ko kasako. Balaan mo kung ano ko kasako. You know how busy I am? Sako ako bilog nga adlaw. Sako ako bilog nga adlaw. I was busy all day. Dasiga na kagtapusa ang obra mo. Dasiga na kagtapusa ang obra mo. Hurry up and finish your work. Ginasaligan ta ka. Ginasaligan ta ka. I trusted you. Ginamin niya ang tuod. Ginamin niya ang tuod. She admitted that it was true. Wala ka namon ginaistoryahan. Wala ka namon ginaistoryahan. We were not talking about you. Hindi ko hungod. Hindi ko hungod. I don't mean it. Gusto mo sang kwarta? Gusto mo sang kwarta? Do you want money? Nga hindi mo paggastuhon ang kwarta mo haw. Nga hindi mo paggastuhon ang kwarta mo haw. Why don't you want to spend your money? Pilagid bala ang dapat ko bayaran? Pilagid bala ang dapat ko bayaran? How much do I need to pay? Pwede ko kapungko sa tupad mo. Pwede ko kapungko sa tupad mo. Can I sit beside you? Hindi na ko kaagwanta sa init sang tiyempo. Hindi na ko kaagwanta sa init sang tiyempo. I just can't stand this hot weather. Diri na lang ko guro sa balay. Diri na lang ko guro sa balay. I'll probably stay at home.
Nagatanaw lang man ko sang TV. Nagatanaw lang man ko sang TV. I'm just watching TV. Gusto ko matulog sa tupad mo. Gusto ko matulog sa tupad mo. I want to sleep beside you. Kung interesado ka, ambalon mo lang ko. Kung interesado ka, ambalon mo lang ko. If you're interested, just let me know. Hindi na tuod. Hindi na tuod. That's not true. Amo na akong kaseryoso sa imo. Amo na akong kaseryoso sa imo. That's how serious I am about you. Amo man ang nabatyagan ko. Amo man ang nabatyagan ko. I feel the same way. Kabudlay magdesisyon. Kabudlay magdesisyon. It's hard to decide. Hindi na sa pareho sang una. Hindi na sa pareho sang una. He is not what he used to be. Sino ka sa pamatyagan mo. Sino ka sa pamatyagan mo. Who do you think you are? Pamati ka sang maayo. Pamati ka sang maayo. Listen carefully. Hindi mo na kinahanglan magkabalaka. Hindi mo na kinahanglan magkabalaka. You don't have to worry anymore. Wala ko kabalo kung ano to kadugay. Wala ko kabalo kung ano to kadugay. I don't know how long will it take. Gusto mo gid bala mabalaan? Gusto mo gid bala mabalaan? Do you really want to know? Paano niya nahimo sa akon ini? Paano niya nahimo sa akon ini? How could she do this to me? Kinahanglan mo maghalo. Kinahanglan mo maghalo. You need to be careful. Damo ako sang abyan. Damo ako sang abyan. I have a lot of friends. Gusto ko lang nga malipay ka. Gusto ko lang nga malipay ka. I just want you to be happy. May ihatag ako sa imo. May ihatag ako sa imo. I want to give you something. Dali lang gid ha. Dali lang gid ha. Wait a minute. May tawo sa sulod. May tawo sa sulod. Is there someone inside? Mayo lang kay upod ta ka. Mayo lang kay upod ta ka. Good thing you're with me. Budlay gid intindihon. Budlay gid intindihon. Is it hard to understand? Palayo ka sakon. Palayo ka sakon. Stay away from me. Wala ako sang ginakahadlukan. Wala ako sang ginakahadlukan.
I'm not afraid of anyone. Ano gusto mo matabo? Ano gusto mo matabo? What would you like to happen? Gusto ko mabalaan ang tuod. Gusto ko mabalaan ang tuod. I want to know the truth. Salamat kay ara kada permi. Salamat kay ara kada permi. Thank you for always being there.